Sa' li ch'oolajil cho'q eere, ex inkomon, ex aj paab'anel, toj b'ar wankex, toj b'ar kixtalimank sa' li loq'laj kutan anaqwan. Maare wankex toj aran sa' li xnimal li tenamit Estados Unidos, sa' li xnimal li tenamit Guatemala, malaj arin Alta Verapaz, ink'a' ninnaw b'ar wankex. Sa' li ch'oolajil cho'q eere, wankex aran Canadá. Naqak'e reetal sa' li qach'ina k'anjeleb'aal wank qik'in naq neke'rab'i li qab'ich. Li yookin chixtaqsinkil sa' li internet b'antiox eere. Li Qawa' Dios chixb'eninq eere. Li Qawa' Dios chiwanq eerik'in sa' lee k'anjel, sa' lee junkab'lal, jo' ajwi' naq yookex chi hilank. Toj aran Belice, wankeb' laj qakomon neke'xk'e xch'ool chi rab'inkil li loq'laj b'ich. Li yooko chi xk'eeb'al tz'aqal li qach'ool xtaqsinkil cho'q eere chejunilex sa' li qakanal a'in. Aran Belice sa' li tz'ilojil cho'q eere. Ink'a' naqanaw anihex, ab'anan naru nekekanab' lee comentario re naq tqanaw anihex, b'ar wankex, pe'yaal. Jo'kan ajwi' arin nawaj xk'eeb'al sa' xch'ool li qawa' Emilio Xolchok, toj aran El Estorri Zabal sa' li tz'ilojil cho'q aawe qawa' Emilio. Xb'aan naq naqak'e reetal naq rajlal tz'aqal nakak'e aach'ool chi rab'inkil li b'ich naq yooko chi xtaqsinkil sa' li internet. B'antiox aawe. B'antiox aawe pues yooko xtaqsinkil xkomon li b'ich naqayo'oni naq taawulaq cheru xb'aan naq naab'al li b'ich yooko xkawresinkil cho'q eere. Naab'al yoo chi chalk yooko xk'eeb'al xyiib'ankil li xyaab'al chi chaab'il. Chi kama'an xtaqsinkil sa' li qakanal a'in. Jo'kan ajwi' laa'at toj maji' nakatz'iib'a aawib' sa' li qakanal, pues naru nakatz'iib'a aawib' sa' li honal anaqwan xb'aan naq naab'al li b'ich cho'q re xtaqsinkil. Re naq maajun li b'ich yooqat chi xtz'aqb'al, maajun li b'ich taakol, pues tz'iib'a aawib' sa' li qakanal, pe'yaal. Jo'kan ajwi' qawa' Bernardino Caala, nintaqla nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe qawa' Bernardino. Ink'a' ninnaw b'ar nakat'alimank sa' li loq'laj honal anaqwan, pues li qawa' Dios chikanaaq wik'in. Jo'kan ajwi' laj Marquito Caala, b'antiox aawe nakakanab' laa comentario. Jo'kan ajwi' jun chik li qakomon naxtaqla chaq li qacomentario naxye Chino Marcus, toj aran Los Ángeles, California, sa' ch'oolejil cho'q aawe sa' laa k'anjel Marcos. Pa Aníbal, chak'e aach'ool sa' laa k'anjel, chan b'antiox aawe. B'antiox aawe nakak'e li xkawilal li qach'ool, pues chi kama'in yooko ajwi' xk'eeb'al li loq'laj b'ich cho'q eere chejunilex. Pa Aníbal, pa Aníbal, ch'oolejil cho'q aawe, b'ar nakatalimank sa' li honal anaqwan. Jo'kan ajwi' li li qana' María Elena toj aran Kansas, Estados Unidos, xchak'ul numtajenaq tz'aqal li xsahilal sa' laach'ool qana' María Elena. Naqanaw naq neke'rab'i li loq'laj b'ich yooko xtaqsinkil re li qaIglesia Católica. Q'axal chaab'il, q'axal ch'ina'us naq yaal. Sa' ch'oolejil ajwi' cho'q re li Tommy Choc Caala toj aran Fort Myers, Florida, Estados Unidos, y sa' ch'oolejil cho'q aawe ajwi'. Naqanaw b'ar wankat anaqwan. Jo'kan ajwi' li qawa' Agustín Cuchamam, sa' ch'oolejil aawe cho'q aawe qawa' Agustín. Li qawa' Dios taxaq chirochb'eeninq aawe sa' laa k'anjel, jo' ajwi' sa' laa junkab'lal. Efraín Ba. K'ul tz'aqal chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool ex inkomon. Julio Ch'o, naxkanab' ajwi' li qacomentario, naxk'e ajwi' xsahilal sa' li qach'ool, b'antiox aawe. Li qakomon, laj Q'eqchi' tz'aqal wankeb' chaq aran Estados Unidos, Ernesto Pau, toj aran Atlanta, Georgia, Estados Unidos. Chek'ul tz'aqal chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool ninye eere, xb'aan naq arin sa linch'ool laa'in chi xtaqsinkil eere li loq'laj b'ich. Chi kama' re naq laa'ex teerab'i ajwi', ink'a' ink'a' chisachq sa' eech'ool li li qaIglesia Católica, laj Q'eqchi', laa'o laj Q'eqchi' jun koorrin sa' li xnimal li tenamit Guatemala. Naqataqla tz'aqal chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool. Qawa' César Ch'ok ajwi', ink'a' ninnaw b'ar wankat, li Qawa' Dios chitenq'anq aawe. B'antiox aawe, b'antiox aawe rik'in la comentario nakakanab'. Yookin xk'eeb'al xsahilal sa' lee ch'ool chejunilex, chejunilex ex inkomon. Toj aran ajwi' Tommy Cho, toj aran Fort Myers, Estados Unidos. Chek'ul tz'aqal chi numtajenaq xsahil laach'ool awa' ink'a' ninnaw pues ma yookat chi k'anjelak, ma yookat chi hilank. Ink'a' ninnaw ab'anan li Qawa' Dios chikanaaq aawik'in sa' laak'anjel, li Qawa' Dios ajwi' chiwanq aawik'in. Qawa' Marvin García, nintaqla chi numtajenaq xsahil sa' laach'ool, ink'a' ninnaw b'ar wankat, ma wankat arin sa' xnimal li tenamit Guatemala. Malaj wankat chaq ajwi' toj aran sa' li xnimal li tenamit Estados Unidos, ink'a' ninnaw ab'anan li Qawa' Dios taxaq chitenq'anq eere. Héctor Chung, Qawa' Héctor, chak'ul taxaq li Li rosob'tesihom ajwi' li Qawa' Dios sa' laak'anjel, ink'a' xsach sa' qach'ool li Qawa' Dios junelik naq nosaqew li kutan, naqanumsi junjunq li kutan junjunq li yaal. Jo'kan ajwi' li qakomon neb' toj aran Tipulkan, li Ministerio Juvenil, nink'e jun nimla sach'oolejil cho'q eere. Nink'oxla naq laa'ex li jun ch'uut chi saaj kristiaan nekek'e eech'ool chi xtzolb'al li raatin li Qawa' Dios jo' ajwi' xb'ichankil lix k'ab'a' li Qawa' Dios li yaal. Jo'kan naq chek'e eech'ool, mach'inan eech'ool. Le k'a'uxl a'an re elk chi uub'ej ut a'an taxaq chi wanq ajwi', a'an ajwi' chaq chi wanq sa' leech'ool chejunilex. Qawa' Francisco Po, nintaqla ajwi' chi numtajel li xsahilal sa' laach'ool, li Qawa' Dios chitenq'anq aawe. Jo'kan ajwi' li Qawa' Carlos Kuk'ul toj aran Chicago Juan, aran Estados Unidos, naqak'e reetal naq naab'alex, naab'alex, naab'alex li wankex chaq toj aran sa' li xnimal li tenamit Estados Unidos. Neke'k'e tz'aqal eech'ool chi rab'inkil li loq'laj b'ich. B'antiox eere. B'antiox eere ink'a' nasach sa' eech'ool lee raatinob'aal q'eqchi'. B'antiox eere naq ink'a' nasach sa' eech'ool li qab'ich jo' laa'o laj paab'anel Católico sa' q'eqchi'. Masach sa' leech'ool, k'eemaq chaq eech'ool chi k'anjelak. Sa' jun kutan wi laa'at nakawaj chaq li suq'in, nakawaj li chalk sa' li wi'chik arin sa' li qatenamit. Pues nakatqoyb'eni chi anchal li qach'ool, pues laa komonil yookeb' chawoyb'eninkil, laa junkab'lal nakate'royb'eni. Masach sa' aach'ool li Qawa' Dios, masach sa' aach'ool laa familia. Chak'e eech'ool chi k'anjelak, xb'aan naq li tento took'anjelaq kama naxye li raatin li Qawa' Dios. Rik'in xrahil qatiqob' tooruhanq chi nume'k arin sa' xb'een li ruuchich'och'. Ab'anan, ink'a' ajwi' taqasach sa' qach'ool lix k'anjel li Qawa' Dios. Mare laa'ex xexwank cho'q aj k'anjel, mare laa'ex xexwank cho'q aj tzolol kok'al, mare xexwank cho'q sa' xyanqeb' li saaj, mare xexwank sa' xyanqeb' laj yaab'asinel ut li raatin li Qawa' Dios. Masach sa' leech'ool naq texk'ulunk, texwulaqaq sa' leekomonil, texwulaqaq sa' leek'aleb'aal, sa' li iglesia, lee familia ajwi' k'uxlaaqeb' chaq ajwi' naq naqanaw chi yaal naq najt b'ayaq wankex chaq. Ab'anan chiru li Qawa' Dios maak'a' najt, maak'a' nach', maak'a' xiikil taraj xnajtil ut maak'a' taraj tik mas nach' taraj. Jo'kan naq chiru li Qawa' Dios junajo, junajo chiru li Qaawa' ut li Qawa' Dios chitenq'anq chaq eere toj aran sa' li xnimal li tenamit Guatemala. Jo' li wankex toj aran sa' li xnimal li tenamit Estados Unidos, sa' li xnimal li tenamit aran Canadá ut sa' li tenamit Belice. Chek'ul chi numtajenaq xsahil sa' leech'ool. Laa'ex laj Eles Torres Zabal, Melchor de Mencos. Chek'e eech'ool chi rab'inkil li qak'anjel. Oqe xk'amb'al xtaqsinkil naab'al chi xkomon li b'ich. Qoyb'eni naq wulaj chiru, naqoyb'eni naq teetzol ajwi' chi kama'an sa' komonil. Yooko chi k'iik ut yooko xnawb'al li raatin li Qawa' Dios chiru rik'in li loq'laj b'ich, xb'aan naq naqanaw chi us naq li b'ich re li qaIglesia Católica a'an isinb'il sa' li Santil Hu. Jo'kan naq li Qawa' Dios chitenq'anq eere. Ink'a' ninye eere naq wulaj chik, ink'a' ninye eere naq sa' junaj li kutan ink'a'. Ab'an naq jun k'amok chik yooqin xtaqsinkil naab'al li b'ich, nink'oxla ut nawoyb'eni naq teeyal ajwi' xsahil li loq'laj b'ich, b'ichankil ajwi' b'ar wankex mare sa' lee junkab'lal, mare sa' lee k'anjel, mexk'oxlak mare sa' li carro, ink'a' ninnaw b'ar wankex ut yal. Ab'anan, li Dios chikanaaq eerik'in, li Dios chitenq'anq eere ut nintaqla chi numtajenaq xsahil leech'ool, laa'in Qawa' Manuel Pop, li Qawa' Dios chikanaaq eerik'in. B'antiox eere, ex inkomon.